Heiða Björg Hilmisdóttir bersýnilega besti stjórnmálamaður á landinu. Af hverju það? Það það sem ég ætla að fara yfir hér í dag. Í dag 12. mars 2025. Ég á tenni og þetta pæling dagsins og ég heiti Þórarinn Hjartarson. Minn góður, þetta var ekki hendur. Já, við ætlum að byrja þetta samt strax. Heiða Björg Hilmisdóttir augljóslega, eins og segi, besti stjórnmálamaður á landinu. Og ég búinn að rissa þetta upp. Ég hef náttúrulega verið með ákveðna þráhyggju fyrir Heiðu Björg Hilmisdóttir í mörg ár. Og ólíkt mörgum öðrum þá hef ég verið svona, hvað var að segja, svona alltaf pirraður út í hennar stjórnmálaferil undanfarin ár. Hún hefur farið svona höldu höfði svolítið, en tekið gríðarlega veigamiklar ákvarðanir í öllu sem við kemur stjórnmálum á Íslandi. En þetta sko, ég samt búinn að breyta minni afstöðu til hennar sem stjórnmálamanns. Núna finnst mér rauninni ekki annað hægt heldur en að bera virðingu fyrir því hvað hún og hvernig hún sko ráðstafar sínum tíma sem stjórnmálamanni og líka sínum ákvörðunum. Ég hef verið að fylgjast með henni mjög grannt síðan 2018 og ég hef fært rauk fyrir því að hún sé svona, já, taki töluvert mikið af umboðslausum ákvörðunum. Allt sem að hún hefur gert að mínu viti hefur hún gert svolítið til þess að koma sjálfur sér á framfæri. Hennar staða náttúrulega innan Samfylkingarinnar mjög áhugaverð fyrir svona marga sem ekki muna. Þá náttúrulega var hún Helgu Völu Helgadóttur sem var töluvert meira áberandi svona út á við frá svona sjónarhorni þeirra sem ekki inni í Samfylkingunni. En innan Samfylkingarinnar hefur hún gríðarlega völd. En eins og sem ég mun fara yfir þá það svona þess að dvína, hún gerir sig grein fyrir því, en samt sem áður orðin borgarstjóri gegn svona, hvað ég var að segja, öllum líkum, against all odds, ég veit nú ekki hvernig maður íslenskar það, en eins og segi, ég ætla að fara aðeins yfir þetta í dag og þetta sko gríðarlega áhugavert. Ég ætla bara að byrja frá byrjun sem að, þegar ég byrja að spá í þessu, en ég sem sagt skrifaði ritgerð árið 2018 í, ég held að það heiti stjórnmálahagfræði, eða stjórnmálaleg hagfræði, ég nú einhverstaðar með þetta hérna. Hagræn stjórnmálafræði, það það sem það var, og ég skrifaði sem sagt ritgerð Heiðu Björg Hilmisdóttur og braggann og hvernig hún svona brást við í þeim efnum. Ég fann ekki þessa ritgerð, en svo aftur á móti þá var ég náði að grafa hann upp. Ég sendi mér allt sem ég gerði í mínu BA-námi og líka í meistaranáminu mínu á e-mailið mitt, og núna Google þannig að það fer gegnum öll gögnin sem að þú sendir, hvort sem hann líkar vel eða illa við það, þá gæti ég bara slegið inn svona ákveðin lykilorð og þá kom upp sem sagt þetta. En eins og segi, þá 2018 þá byrjaði ég að pæla mikið í henni og það var eftir viðtal við hana og Eyþór Arnaldsson hjá Stöð 2 í kvöldfréttum, þar sem að hún var, eins og segi, að svona lýsa því hver aðkoma hennar hefði verið í því að takast á við það mál. Og það sem að stakk aðeins í augun á mér var að hún fjallaði heldur frjálslega sem sagt rannsókn innri endurskoðunar. Og ég ætla bara að lesa fyrir ykkur smá bút úr þessari ritgerð, en þetta sem sagt árið 2018 og þetta sem sagt byggt á gögnum frá Vísi, en nei, afsakið, þetta var í kvöldfréttum RÚV þann 16. október 2018. En ég ætla að lesa aðeins fyrir ykkur. Í íslenskum lögum ákvæði hvernig fulltrúar hins opinbera eigi að haga sínum framkvæmdum. Samkvæmt 1. grein skipulagslaga 12/2010 ber hinu opinbera skylda að veita almenningi tækifæri á að hafa áhrif á skipulagsáætlanir á opinberum verkefnum. Í 4. kafla 33. málsgreinar í lögum almenn útboð á verkefnum hins opinbera gildir að öllum fyrirtækjum sé heimilt að leggja fram tilboð í útboðsauglýsingu. Í 22. grein sömu laga ber hinu opinbera skylda til þess að veita upplýsingar slíkt útboð á rafrænum vef hins opinbera. Þessum lögum þó ekki alltaf framfylgt og virðist svo vera að lítil sem engin viðurlög séu við því að brjóta þau. Þetta sagt í samræmi við, þetta kafli sem heitir Bragga Blues, þar sem ég að fjalla braggann sem að gerðist mjög frægt fyrir það að hafa verið alveg svona galin framúrkeyrsla, en ég ætla að halda hérna áfram. Heimildir Fréttablaðsins herma að yfir 100 milljónum hafa verið varið í verkefni braggans í Nauthólsvík án útboðs. Íbúar Reykjavíkurborgar hafa því borgað fyrir framkvæmdirnar án þess að fá tækifæri til þess að koma að málum.
Þetta virðist þó ekki vera einsdæmi því samkvæmt öðrum heimildum Fréttablaðsins greiddi Reykjavíkurborg 574 milljónir á fyrstu 6 mánuðum ársins 2018 fyrir ýmsa þjónustu án útboðs. Bragginn við Nauthólsvík átti að kosta 158 milljónir en framkvæmdin endaði í 404 milljónum og fór því 248 milljónir fram úr áætlun. Ég alveg að koma Heiðubjörg. Þetta nam 7% heildar innkaupa Reykjavíkurborgar þess tímabils, þess að á þessu 6 mánaða tímabili. Ein þeirra aðgerða sem vakti athygli við framkvæmdir braggans voru strá sem keypt voru fyrir utan. Þessi strá voru gróðursött fyrir utan braggan og kostuðu samtals 757.000 krónur. 18 mánuðum áður en fjölmiðlar fóru að vekja athygli á málinu, lagði minnihluti borgarráðs fram kröfu úttekt á verkefninu við braggan. Þegar málið komst í fjölmiðla var loks samþykkt að hefja það úttekt. Mismunandi hugmyndir voru þá meðal borgarfulltrúa það hvernig skyldi standa á úttektinni. Oddviti Sjálfstæðisflokksins, ég held að hafi verið Hildur Björnsdóttir, taldi utanaðkomandi aðila þurfa að koma að málum en varaformaður Samfylkingarinnar, Heiða Björk Hilmisdóttir, taldi það vera óþarfi. Og nú ég að vitna í hana. Innri endurskoðun búin að starfa í þessu máli í hálfan mánuð. Ég heyrði í þeim í dag, þeim miðar vel áfram. Í viðtali við RÚV sagðist Heiða hafa sett sig í samband við innri endurskoðun ásamt því að segja stoðdeildina algerlega óháða. Mörgum kann að þykja það óviðeigandi að óháða rannsóknarnefnd sé í samskiptum við hagsmunaaðila á meðan á rannsókn stendur. Einnig má velta þeirri spurningu upp í hvaða tilgangi Heiða Björg hafi séð sér knúna að hafa samband við nefndina og hvað það þýði frá hennar bæjardyru séð að rannsókninni miði vel áfram. Sko, þetta það mál sem að ég svona pældi mest í og það var ótrúlega lítil svona, hvað ég var að segja, sko bragginn var til umræðu mjög mikið fyrir þá sem að muna eftir þessu máli 2018, braggamáli. Og þetta satt bragginn í Nauthólsvík sem held ég einhvers konar veitingastæður í dag. En þetta, sko, aðkoma þeirra sem að voru til rannsóknar var alveg ótrúlega lítil. Það hefur eiginlega verið svona svolítið skrítið að fylgjast með því hversu billega Samfylkingunni hefur tekist að komast svona hjá þeim málum sem eru til rannsóknar í þeirra embættisstörfum, með þessa bensínstöðvamál, þessi bensínstöðvamál, þar sem að þau einhvern veginn eru bara að gera eitthvað í þeim efnum, alveg sama hver það fær, bara útboð án auglýsingar, ekkert stress og það bara eins og það sé bara ekki tiltökumál. En hér eru við í dag og sko núna langar mér samt aðeins að fjalla það sem við erum að tala í samhengi dagsins í dag og Heiða Björk Hilmisdóttir náttúrulega orðin borgarstjóri í dag. Og það sem mér langar alltaf að benda á að nú voru kosningar fyrir bráðum 4 árum, það allavega kosningar núna, sveitarstjórnarkosningar næst og ég held að það sé nokkuð ljóst að það er hvað var 14 mánuðir daginn? Já, 14 mánuðir í þetta, þannig að Heiða Björk Hilmisdóttir hefur nægan tíma sem borgarstjóri. Ég held að það sem eiga sér stað núna að Heiða Björk Hilmisdóttir búin að gera sér grein fyrir því að hennar pólitíski ferill náttúrulega líðandi lok. Það nokkuð ljóst að við vitum alveg að Kristrún ekki að fara að vilja hana sem forsvarsmann í borginni fyrir Samfylkinguna á því svona flugi sem að Samfylkingin í dag. Ég held að hún hafi bara ekki svona pólitísk kapital út á við þrátt fyrir það að hún hafi náttúrulega mjög mikið pólitísk kapital inn á við. Hún náttúrulega fyrir þá sem ekki muna skákaði Helgu Völu Helgadóttur í varaformannskjöri hvort það var ekki síðast eða þar síðast á landsfundi Samfylkingarinnar sem að þótti alveg frekar ótrúlegt því að Helga Vala Helgadóttir var með miklu meira vægi allri almenningsumræðu, var að mæta í þætti, var svona vinsælli, náttúrulega mjög hörð í horn að taka og ég get líka bara sagt það fyrir mig sjálfan, ég meina það erfitt að rökraða við Helgu Völu Helgadóttur, hún með bein í nefinu og veit hvað hún syngur. Þannig að það var mjög ótrúlegt þegar hún Helga Vala tapaði fyrir Heiðu Björk Hilmisdóttur og ég gerði mér ekkert grein fyrir af hverju það væri fyrir en ég fór að kynna mér svona innanstarf Samfylkingarinnar. En ég ætla ekki að dvelja of mikið á það, Ástæðan fyrir því að ég ber svo ótrúlega mikla virðingu núna fyrir Heiðu Björk Hilmisdóttur. Hún hefur alltaf farið rosalega mikið í taugarnar á mér og ég hef aldrei svona skilið hversu mikið af
umboðslausum ákvörðunum henni hefur tekist að taka, en sko hún ákveðin svona Frank Underwood íslenskra stjórnmála. Það ótrúlega kunstugt að fylgjast með því hvernig hún skipuleggur sig leikjafræðilega. Bara núna tökum sem dæmi, hún var í samtökum íslenskra sveitarfélaga að taka ákvörðun sem að fór alveg þvert gegn því sem að hafi verið samþykkt á fundum íslenskra sveitarfélaga, og allir sem eru í þessum samtökum bara skilur ekki hvernig formaðurinn gat svikið þau. En ég skil það alveg, og ég skil líka af hverju þessi launamál sem að núna eru komin upp, þar sem hún með 3,8 milljónir á mánuði, og sko það ein frétt minnir að segja að Vísi hvort að sko hún liggur undir feldi það hvort að, já, hérna þetta, Heiða liggur enn undir feldi það hvort hún ætli að halda áfram sem sko bæði borgarstjóri og formaður sambands íslenskra sveitarfélaga. Og þetta svo ótrúlega fyndið út af því að launin voru náttúrulega hækkuð gríðarlega mikið, eða 50% árið 2023, sem heildarlaun það 870.000 krónur á mánuði fyrir formannsembættið, að vera formaður íslenskra sveitarfélaga. Og það var rauk fyrir því að það verði sko rosalega mikil ábyrgð og rosalega mikið að gera og fullt af fundum. Ég held að það hafi verið sko 20 fundir árið 2023. Hvernig getur það verið 50% starf að mæta á 20 fundi yfir árið? En ok, látum það bara aðeins liggja á milli hluta. En sko, hvað þýðir það þá fyrir annarkvort starf borgarstjóra eða formann samband íslenskra sveitarfélaga að 50% starf ofan á borgarstjórastarfið sé svona lítið starf? Hvernig getur það verið að þú getur sinnt báðum þessum störfum ef þetta svona gríðarlega mikilvæg og ábyrgðarfull störf? Það það sem svo ótrúlega fyndið. En eins og segi, Heiða Björg búin að gera sér grein fyrir því núna að hennar pólitíski ferill búinn. Og hvernig myndur það hámarka svona, já, þitt eigið fé, svo við tölum bara hreint út, á þessum 14 mánuðum sem eftir? Að sjálfsögðu liggur undir feldi. Ég myndi líka gera. Ef ég væri bara að pæla í því að bæta eigin hag, þá myndi ég að sjálfsögðu halda í þetta borgarstjórastarf og halda í formannsembættið, og það enginn sem getur gert neitt í því. Og mér finnst það svo mikið snillt, því að líka ef við hugsaum þetta leikjafræðilega, ef að þið myndu vilja halda áfram í stjórnmálum, hvað myndið þið gera? Þið myndu væntanlega gefa frá ykkur þessar fjárupphæð og segja bara, heyrðu, já, þetta var bara klikk, ég ætlum að bera þetta tilbaka og ég verði náttúrulega bara borgarstjóri út af því að ég vil vera borgarstjóri Reykjavíkinga, bla bla bla. Þú veist, ef hún myndi telja sjálfa sig vera í stöðu og eiga tækifæri til þess að vera aftur borgarstjóri, að þá myndi hún að sjálfsögðu segja sig frá því að vera formaður samband íslenskra sveitarfélaga. En hún aftur á móti veit að hún ekkert að fara að sinna því. Þannig að þá náttúrulega bara hámarka þetta, og ég get ekki annað en borið virðingu fyrir þessu. Út af því að sko, hugsið ykkur hvað þetta kunstugt. Það enginn sem hefur farið inn í kjörklefa og sagt í dag kýs ég Heiðu Björg Hilmisdóttur. En hún samt orðin borgarstjóri Reykjavíkinga. Það pólitísk leikjafræði sem bara á svona heimsmælikvarða. Þannig að ég ber mjög mikla virðingu fyrir þessu. Samhliða þessu ertu náttúrulega líka komið með 870.000 krónur sem einhverjum myndi bara þykja þokkaleg laun fyrir það að sinna öðru embætti og vera svo líka með sko einhver akstursgreiðslur. Ég held að hún bara eins og leigubílstjóri sko, 750 km á mánuði. En ok, ekki alveg eins og leigubílstjóri, en mér 750 km á mánuði. Ég held að ég keyra það nú ekki einu svona mánuði, og ég að tala sko heildar, ég með börn og fleira. Ég held að ég keyri ekki svo mikið. Ég vinn mér þess að í Grafavogi, ég bý í Vesturbænum, þannig að ég veit ekki hvernig hún fer að því að vera að sko keyra 750 km á sko mánuði fyrir hvað, 20 fundi. Það eins og hún sé að keyra á Akureyri eða eitthvað til þess að mæta á þessa fundi. En ok, höldum að þess áfram. Það hefur náttúrulega líka borið aðeins á því að já, eins og segi, hún segir svona eitt en gerir svolítið annað, eins og var með þessa fundi hjá sambandi íslenskra sveitarfélaga. Mér minnir nú að það hafi verið Rósa Guðbjörnsdóttir sem hafi verið að tala þetta núna fyrir skömmu. Ég man nú ekki hvað það var, hvort þau eru Bítuna í spursmálum, þar sem hún sagði mér bara, ég bara skil ekki hvernig Heiða gat bara
hún sagði ekki logið sko, en bara svona blákalt horft í augun á fólki og verið á einni afstöðu en einhvern veginn snúið því við þegar það var hentugt pólitískt. En ég eins og segi, ég ber virðingu fyrir þessu. Það er ekki hægt að færa neitt rök fyrir öðru en að þetta sé sko pólitík sem að, já ok, ég ætla að segja svona að einhverju leyti hefur ekki sést í langa tíma en þetta er ótrúlega kúnstugt að vera komin með, eins og segi, 3,8 milljónir á mánuði án þess að hafa, sko ok, jú það er að fara rauk fyrir hún hafi verið kosin og ég meina, já, fair enough, hún var kosin inn en ég held að séu ekki margir sem voru að sjá fyrir sér að þegar þess hökuðu X í samfylkinguna að þau hafi verið að sjá fyrir sér það að þau voru að fara að kjósa Heiðu Björg Hilmisdóttur sem borgarstjóra. Það er náttúrulega sko snilldin í þessu að geta í rauninni gert þetta samhliða því að vera komin í þessa stöðu. En mér langar aðeins að tala um meira og því að sko ef við víkum aðeins út linsuna í þessu og setjum þetta líka fyrir samhengi við biðlaun Ragnars Þórs Ingólfssonar sem að einhverjum óskiljanlegum ástæðum hefur þegið 10 milljónir. Mér finnst það líka alltaf skrítið sko pólitískt. Ég er alltaf að velta fyrir mér ef maður væri sjálfur í stjórnmálum sko hvernig væri maður ef maður myndi hugsa svona hvað við segja 4-5 leiki fram í tíman sem við myndi segja kannski 10 leiki fram í tíman sem stjórnmálamaður skilur ok, ég er hérna búin að kjósa mig en hvernig ráðstafa ég mínum tíma best til þess að eiga allar líkur á því að vera kosin inn aftur og ég fór að hugsa þetta í samvættu við biðlaun Ragnars Þórs Ingólfssonar og hann náttúrulega svona svolítið vonar að það muni greinilega enginn komast að þessu og vonast til þess að það muni ekkert verða neitt okkar fjadra fólk yfir þessu. En svo þegar þetta komið í fjölmiðla þá áttu náttúrulega að segja bara heyrðu ok, þetta var algjör skita, ég er náttúrulega bara komin í þá stöðu að ég fekk þetta fé vissulega en núna eftir að hafa legið undir feldi eða segðu bara eitthvað eins og Heiðu Björg Hilmisdóttir liggja undir feldi, þetta er svo kunstugt, vanalega liggja undir feldi er þá ákvörðun það hvort þú sért að fara hérna taka að þér, já, að bjóða þig fram til forseta eða bjóða þig fram í kosningum eða eitthvað þannig. En í þessu samhengi, sko, yfir hver þetta liggja undir feldi? Svo skjóta bara aftur inn, saman við Heiðu Björg Hilmisdóttur. Hún er að fara að liggja undir feldi til þess að ákveða hvað? Þú veist, telur hún sig í alvörunni talað hafa umboð og getu og ég ætla ekki að segja siðferði en jú, mér langar að segja siðferði til þess að sko gefa ekki frá þér þetta starf. Ég er ekki eins og tala um að gefa peningin tilbaka eða eitthvað sem þú ert búin að vera að sanka að þér undanfarna mánuði. Ég er frá því hún var borgarstjóri sem er hvað mánuði síðan eitthvað svoleiðis. Ég bara að tala um svona bara ok, jú, ég á ekki að vera að taka þessi laun líka. En það er bara nei, ég ligg undir feldi og sama gildir svolítið með Ragnar Þór Ingólfsson sko. Farðu bara undir feld þá, þú veist að í þessu tilviki er það skárra bara svona já ég veit ekki alveg hvað ég ætla að gera og eftir að hafa legið undir feldi þá ætla ég bara að gefa frá mér þessa peninga setja það í barnaspítala hringsins eða eitthvað en nei, þetta er neyðarsjóður handa fjölskyldunni eitthvað sem að sko hann er alltaf að tala um einhver ofurlaun og græðgi og eitthvað þannig græðgin virðist bara eiga sko við þá sem að búa sjálfi til peningana ef þetta er skattfé eða ef þetta er sko peningar sem að fólk náttúrulega þarf að gefa eða eru teknir ófrjálsir hendi til þess að vera að byggja undir þína hagsmuni svo þeir allavega segja það að þá er það ekki græðgi sko það er ekki græðgi að vera að fara með skattfé út af því að það er einhvern veginn líka sko sérstaklega þegar að vera samfylkingin er að fara rauk fyrir því að hækka skatta til hvers? Til þess að greiða 3,8 milljónir til Heiðu Björg Hilmisdóttur. Já, hækkum útsvarið og hérna hækkum skattan og þetta er greinilega frábæra aðstöður. Þú getur ekki verið að segjast að berjast fyrir einhverjum hagsmunum Íslendinga og eitthvað þannig samhliða þessu. Þetta er náttúrulega eins og segið, mér finnst þetta algjörlega ótækt. En hérna, svo við tökum bara hérna vaffer í þessu dæmi. Ragnar Þór Ingólfsson er að fara frá út af því hann er að fara að taka við þing. Hann fær 10 milljónir í biðlaun sem að náttúrulega eiginlega aldrei eiga við nema þú sért að fara úr starfi sem oftast nær svona að þeir sé sparka úr starfi og að þú hafir ekki annað starf og sért þar þurfir einhver tíma til þess að ná undir fótunum og þá færðu eins og allir aðrir örglaðast þeir eru að skipta vinnu 10 milljónir. Ná ok,
þú ert að fara beint í það að vera þingmaður sem að svona nokkuð álitleg starf hvað varðar laun, en við erum bara segjum bara nei, þetta eru neyðarsjóður fyrir fjölskylduna út af því að ég ekki að fara að fá neitt annað starf. Þetta er ástæðan fyrir að þú fara ekki neitt annað starf. Þetta er ástæðan. Ástæðan fyrir því, Ragnar, að þú sért ekki að fara að fá neitt annað starf er út af því að þú ert að taka aðra þessi biðlaun. Það hefði örugglega einhver verið til í að ráða þig ef að þú hefðir ekki verið að drulla yfir aðra fyrir það að vera ofurlaunum og taka þér fé sem að vissulega þú átt ekki endilega tilkall til, allavega ekki siðferðislega. Það er ástæðan fyrir því að enginn er að fara að ráða þig að vinna núna í kjölfarið. Þannig að sko neyðarsjóðurinn er raunverulega ástæðan fyrir því að hann er ekki að fara að þú þarft á honum að halda. Þú hefðir ekki þurft þennan neyðarsjóð nema út að þú tókst að þér þennan neyðarsjóð. Og þetta er eins og segja, þetta er alltaf þessi hugmynd græðgi. Græðgin er alltaf einhverjir kóngar út á landi sem eiga alltaf mikið og einhverjir svona verktakar sem eru að svindla á einhverjum og þetta dót. Við tölum aldrei græðgi í samhengi við opinbera. Út af því að skattar eru bara orðið samheiti fyrir einhverja góðmennsku. Það er að segja bara ef að þú tekur fé sem að er fé annara og fólk, sérstaklega þegar er að ræða sko fé sem að fólk er ekkert voðalega viljugt til þess að greiða eins og skattar og verkalýðsgjöld, að þá er það ekki græðgi. Það er bara einhver svona góðmennska. Og eins og segi, ég skrifa niður. Í hverju felst þessi græðgi? Helst til þess að þú viljir halda þeim launum sem þú sjálfur skaffaðir með verðmætasköpun. Það er það sem að þykir græðgi í dag og kannski bara þykir einhverjum það ósiðlegt. En er það ósiðlegra heldur en það sem er eins og í þessu dæmi að þú sért að sanka að þér fé sem að í raun aðrir eiga. Ef við tökum Ragnar Þór sem dæmi, hvaða peningar eru þetta? Þetta eru peningar sem að fólk er nauðbeygt í að láta af hendi í hverjum mánuði til þess að barist sé fyrir þeirra hagsmunum. Við greiðum í lífeyrissjóði og í stéttarfélög án þess að við höfum getu til þess að segja nei við því. Það bara kann einhverjum að finnast alltaf lagi. Út af því að við erum með svo marga að þá er einhvern veginn frjáls félagafrelsi eins og ég held þessi kalla. Að þá förum við það ekki, út af því að það er alltaf verið að berjast fyrir okkar hagsmunum. Er samt það svo? Er verið að berjast fyrir mínum hagsmunum þegar að fólk virðist hafa umboð til þess að sanka þessir fé sem að ég myndi augljóslega ekki greiða ef að var að ræða ógreidda reikninga í til dæmis eins og einkabanka. Þetta er ótrúlega skrítið, en eins og segi, mér finnst þetta kúnstugt. Mér finnst þetta svo listilega gert, eins og bara í þessu dæmi með Heiðu Björg. Og rauninni Ragnar Þór Ingólfsson einhverju leyti líka. Ég skil samt minna Ragnar Þór út af því að hann er svona hefja sinn pólitíska feril. Man myndi halda að þú færir í einhverja svona smá leikjafræði hugsun svona ætti ég að vera að taka 10 milljónir í biðlaun þegar ég hef drullað yfir aðra fyrir að gera það og er alltaf að tala ofurlaun annara. Nei, ég sendi einhver skeiti hérna og ég sleppi því út af því að mögulega á ég möguleika að ég reyna fyrir mér sem stjórnmálamaður áfram eftir 4 ár. En nei, þú réttlætir neyðarsjóðinn með því að taka neyðarsjóðinn. En með Heiðu Björg Hilmarsdóttur þá get ég ekki annað, hún er í allt annarri stöðu. Hún er náttúrulega, hennar pólitíski ferill er augljóslega búinn eftir þetta. Hún á eftir að koma sér fyrir. Ég reyndar núna þegar ég hugsa út þetta og ég er búinn að vera að bera svo miklu, hann getur eiginlega ekki verið búinn. Og ég er núna orðinn mesti stuðningsmaður Heiðu Bjargar Hilmarsdóttur. Ekki út af því að ég telji hún eigi endilega rétt á öllum þessum launum og rétt á svona því embætti sem hún er komin í. Ég enda kaus ekki Samfylkingarna síðast en ég veit að þeir sem að kausa Samfylkingarna voru ekki að kjósa Heiðu Björg Hilmarsdóttur. En núna myndi ég alveg ef að hún verður borgarstjóra efni Samfylkingarna næst þá kýs ég Samfylkinguna. Það er alveg borðliggjandi. Ég mun 100% kjósa Samfylkinguna næst ef að Heiða Björg Hilmarsdóttir verður borgarstjóra efni Samfylkingarinnar. Ekki út af því að ég vil hana sem borgarstjóra, en þetta er svona eins og að horfa á Joker. Þið munið eftir myndinni Joker, þá heldur maður svolítið með þeim sem að maður á í rauninni ekki halda með, en ég ber svo mikla virðingu fyrir þessari pólitísku leikjafræði. Ég einhvern veginn hvert einasta skref, hún er alltaf einu skref á undan. Maður horfir svona á þetta og er alltaf svona, nei, hvernig getið þið hugsað? Og þá er hún komin 10 leiki fram í tíman. Og ég held að
það væri bara, já, svona verið ákveðið svona TV, ef þið skiljið hvað ég meina, þá myndi ég vilja Heiðu Björk Hilmarsdóttur áfram sem borgarstjóra. Út af því að þetta er svo listilega gert, þetta er svo ótrúlega flott pólitísk leikjafræði. Þetta er eins og segja, ef þið hafið hort á House of Cards, þá er þetta Frank Underwood. Alltaf 3-4 leiki fram með tíman, kemst upp með alls konar, gerir alls konar, er alltaf einu skrifi á undan öllum öðrum. Og hérna, eins og segja, ég vona að Heiða Björk Hilmarsdóttir haldi áfram sem borgarstjóri og verði okkar borgarstjóri næst. Ég veit ég sagði við Jón Pétur Símsen að ég vildi alls ekki að hún yrði borgarstjóri, en núna þegar svona er úrkomið, þá get ég ekki annað en vilja. Þetta er svo ótrúlega virðingavert að geta þetta. Þannig að eins og ég segi, takk æðislega fyrir að hlusta. Partus.is/1pæling ef þið hafið gaman að þessu. Gerið subscribe á þessa rás ef þið eru að horfa á þetta á YouTube, það hjálpar mig líka. En svo má líka bara, það eru frjáls framlög til félagsins sem að einvörðungu og áskrift og allur peningur sem kemur inn í þetta félag fer bara í reksturinn af þessu. Ég er í stóru tapi eftir að hafa hérna fjármagnað viðbótar kamerur eins og þið kannski sjáuð. Þetta er frábært útsýni hérna, ég væri enda til í að þetta væri ramminn alltaf. Þannig að mér líður eins og, hvað heitir hann hérna, HJ Elite-gaurinn sem er alltaf dansandi eitthvað hérna. Ég veit ekki hvort þið viti hver það er, en mér er alltaf, hann er á Instagram, hann heitir HJ Elite, ég mæli með að tjekka á hann. Ég verð kannski bara þannig núna í framtíðinni, að ég búi bara einhvers staðar erlendis og verð að gera svona þætti. En, já, ég ætla ekki á þetta lengra í dag. Partus.is/1pæling, frjáls framlög og njótið lífsins.